El puño de Víctor se estrelló contra mi mejilla con la fuerza de un trueno en la sierra de Guadarrama. Y el mundo se tiñó de rojo antes de que cayera al suelo del gimnasio desierto. No vuelvas a tocarme. Joder. Rugió. Su voz un eco de rabia contenida que reverberaba en las paredes de hormigón como un lamento flamenco mal cantado. En ese instante, supe que el hielo que cubría su alma se había resquebrajado. Pero el precio era mi propia sangre mezclada con el sudor de nuestras mentiras compartidas. Madrid bullía esa tarde de julio como un caldero de aceite hirviendo en una paella valenciana. Con el sol castigando las aceras de la Gran Vía y el aire cargado de ese olor a asfalto caliente y jazmín de los balcones del barrio de las Letras. Yo. Cristian. Un chico de 28 años que había huido de un pueblo andaluz donde las miradas de los vecinos pesaban más que las cadenas de mis sueños rotos. Había aterrizado en esta ciudad caótica buscando refugio en el hierro y el sudor. El gimnasio Fuerza Ibérica. Un antro de machos alfa en el corazón de Malasaña. Era mi santuario improvisado. Allá. Entre pesas oxidadas y espejos empañados. Intentaba forjar un cuerpo que no me traicionara. Un escudo contra el vacío que me carcomía desde que mi padre me había echado de casa por ser un maricón que deshonraba el apellido. Víctor era el entrenador. Un coloso de 35 años con ojos negros como la noche de una verbena madrileña y una mandíbula tallada a golpe de disciplina espartana. Frente a todos. Era hielo puro, ladraba órdenes como un sargento en la mili. Más repeticiones. Coño. O te vas a la calle. Y sus clientes, un batiburrillo de oficinistas frustrados y pandilleros de lavapiés, lo temían y admiraban a partes iguales. Pero yo lo vi diferente desde el primer día. Cuando entré jadeando. Con mi camiseta empapada y los músculos temblando como gelatina en una fiesta de San Fermín. Él me miró de arriba abajo con esa frialdad que helaba el alma. Novato. Si no aguantas el ritmo. No me hagas perder el tiempo. Espetó. Sin un ápice de piedad en su acento castizo. Puro de Chamberí. Sin embargo, algo en mí lo inquietaba. Quizás era la forma en que mis ojos se demoraban en la curva de su bíceps. O cómo mi risa nerviosa rompía el silencio de sus rutinas. Al principio. Me ignoraba. Pero poco a poco. En las sesiones privadas que pedí, para corregir la postura. ¿Entrenador? El hielo empezó a gotear. Una noche. Después de una serie brutal de sentadillas. Me derrumbé contra la pared. ¿Exhausto? Y mi mano rozó accidentalmente su antebrazo mientras él me ayudaba a levantarme. Fue un roce fugaz. Pero su piel se erizó bajo mis dedos. Y por un segundo. Sus ojos se suavizaron como el vino tinto en una sobremesa familiar. Aquella fue la grieta. Empecé a buscar excusas para quedarme hasta el cierre. Cuando el gimnasio se vaciaba y solo quedábamos nosotros dos. Envueltos en el zumbido de los ventiladores y el eco distante de la movida madrileña filtrándose desde las calles. Víctor hablaba poco. Pero cuando lo hacía, era como si abriera una ventana a un Madrid oculto. Me contaba de las verbenas de su infancia en Vallecas. De cómo su madre preparaba callos a la madrileña los domingos. Y de cómo el fútbol del Atleti era lo único que lo mantenía cuerdo en un mundo de cabrones. Yo le confesé mis miedos, la noche en que mi padre me encontró besando a un chico en la feria de abril. El portazo que aún resonaba en mis pesadillas. Y él escuchaba. Asintiendo con esa mandíbula tensa. Una semana después. Durante una tormenta que azotaba la capital como la ira de un toro en la plaza de las ventas. El gimnasio se cerró temprano. La lluvia martilleaba el techo de chapa. Y Víctor me pidió que lo ayudara a guardar el equipo. En el vestuario. Bajo la luz fluorescente que parpadeaba como un corazón moribundo. Vi por primera vez su cicatriz. Era una línea irregular. Plateada. Que serpenteaba desde la sien hasta la mandíbula.
medio oculta por la barba incipiente. ¿Qué te pasó? Pregunté. Mi voz un susurro ahogado por el trueno. Él se tensó. Pero no se apartó cuando mi dedo la trazó. Suave como el roce de una guitarra flamenca. Un cabrón de mi pueblo. Hace 10 años. Murmuró. Su aliento cálido contra mi piel. Me pillaron con un tipo en un bar de carretera. Me dejaron esto como recordatorio de que los como nosotros no cabemos en España. En ese momento, el hielo se derritió. Víctor me besó con la ferocidad de un vendaval levantando arena en la playa de la Malvarrosa. Sus manos grandes envolviéndome como si yo fuera lo único que lo anclaba a la tierra. Caímos sobre el banco del vestuario. Nuestros cuerpos entrelazados en un baile desesperado. Sudados y urgentes. Sus labios eran fuego contra mi cuello. Y cuando gemí su nombre, él se detuvo. Vulnerable por primera vez. Christian. Esto no puede salir de aquí. Mi vida es un castillo de naipes. Tengo una novia de postureo para la familia. Un curro que me da de comer. Y un pasado que me persigue como un fantasma en las procesiones de Semana Santa. Asentí. Tragándome el nudo en la garganta. Porque en Madrid, el amor gay era un secreto bien guardado. Envuelto en capas de machismo y tradición. Nuestros encuentros se convirtieron en rituales clandestinos, después de cerrar. En el gimnasio, en su piso diminuto de Tetuán. Donde el aroma a cocido madrileño se mezclaba con el de nuestros cuerpos, o en los bancos ocultos del Retiro. Bajo la luna que iluminaba los rosales como testigos mudos. Víctor era un enigma, frío con el mundo. Pero conmigo se deshacía en ternura. Tocaba su cicatriz y se convertía en un niño perdido. Contándome historias de su juventud reprimida, como había fingido ser hétero en las peñas del Real Madrid. Como su hermano mayor lo había salvado de una paliza peor que la primera. Yo, a mi vez, le mostraba mi alma rota, las noches en que me masturbaba pensando en él. El terror a que mi familia en Sevilla me repudiara para siempre. Pero el paraíso de los amantes prohibidos no dura en esta tierra de pasiones efímeras. Una noche de septiembre. Durante la feria de San Isidro que teñía Madrid de chulapos y mantones. Todo se torció. Habíamos quedado en un bar de tapas en la Latina. Un antro con paredes de azulejos sevillanos donde el vino fluía como el Manzanares en crecida. Víctor llegó tarde. Con el rostro demacrado. Y pidió una caña sin mirarme. Christian. Tenemos que parar. Dijo de sopetón. Su voz un filo de navaja. ¿Por qué? ¿Qué ha pasado? Balbuceé. El corazón martilleándome como un bombo en una procesión. Él apartó la vista. Jugueteando con la servilleta. Mi ex. Raúl. El que me dejó la cicatriz. Ha vuelto a Madrid. Sabe de nosotros. Me amenazó con contárselo todo a mi familia. A mis colegas del gym. Dice que soy un traidor por jugar a dos bandas. El mundo se me cayó encima como un techo de cal en una corrala antigua. Raúl. El fantasma que Víctor invocaba en susurros nocturnos. No era solo un verdugo del pasado, era un amante celoso. Un tipo de barrio con tatuajes de la Virgen del Pilar y un ego herido que no perdonaba. ¿Y qué? Lucha por nosotros. Víctor. No dejes que ese hijo de puta te controle. Grité. Atrayendo miradas de los parroquianos. Él se levantó. Pálido como un Cristo yacente. No lo entiendes. Mi vida aquí es frágil. Si se entera mi madre. Si pierdo el gym. Tú eres joven. Christian. Puedes empezar de cero. Yo no.
Salió dando un portazo, dejándome solo con una tortilla de patatas fría y un nudo de rabia que me quemaba las entrañas. Aquella noche, vagué por las calles empedradas de la Latina, ebrio de vino y decepción, hasta que el teléfono vibró. Era un mensaje de un número desconocido, una foto granulosa de Víctor y yo besándonos en el vestuario, tomada desde una rendija de la puerta. Sé lo tuyo, maricón. Si no te alejas. Esto va a los 4 vientos. Raúl. El pánico me invadió como una riada en el Tajo. ¿Cómo? ¿Víctor me había traicionado? ¿O era una trampa de ese bastardo? Llamé a Víctor una y otra vez. Pero su teléfono estaba muerto. Al amanecer, con el cielo de Madrid tiñéndose de rosa como un mantón de Manila, tomé una decisión impulsiva: ir al piso de Raúl. Un cuchitril en Usera que Víctor me había descrito en una confidencia ebria. Allí, en un portal grafiteado con consignas antifascistas, lo encontré esperándome. Raúl era un toro de Miura, bajo, fornido, con la cicatriz gemela en su propia mejilla de una pelea pasada. ¿Vienes a suplicar? Víctor siempre fue un cobarde. Se mofó, bloqueando la salida con su cuerpo. Intenté razonar, pero las palabras se convirtieron en gritos. Y él en puñetazos. Rodamos por la escalera, derribando macetas de geranios, hasta que un vecino llamó a la poli. Mientras los agentes nos separaban, Raúl escupió: Víctor te usó, chaval. Me lo confesó todo anoche. Dijo que era solo un polvo para olvidar lo nuestro. ¿Mentira? Tenía que ser mentira. Pero el veneno se filtró en mi alma. Y cuando Víctor finalmente apareció en el gimnasio esa tarde, con moretones frescos y una excusa balbuceante, fui a verlo para negociar. Cristian. ¿Te lo juro? La duda me carcomió. El hielo volvió. Pero esta vez era mío. Lo confronté en el ring de boxeo del gym. Vacío a esa hora, con los guantes puestos y el corazón en la garganta. Dime la verdad. Cabrón. ¿Me quisiste alguna vez o solo era un juego para calmar tu culpa? Él bajó la guardia, y mi gancho lo alcanzó en el plexo. No con fuerza, pero lo suficiente para que cayera de rodillas. Lágrimas surcaban su rostro, mezclándose con el sudor. Te quiero. Joder. Más que a nada. Pero Raúl tiene pruebas. Fotos de cuando éramos jóvenes. De fiestas en Ibiza donde salimos con tíos. Si las envía a mi familia, mi madre se muere. Mi hermano me mata. Colapsé a su lado, abrazándolo mientras sollozaba. El ring convertido en nuestro confesionario. Pero la tormenta no amainaba. Días después, durante una sesión grupal en el gym, uno de los clientes, un tipo homófobo de Carabanchel, fanático del Real, encontró el teléfono de Víctor olvidado en el vestuario. Las fotos nuestras, las que Raúl había enviado como amenaza, estaban ahí, expuestas como un torero en la plaza. El escándalo estalló como una bomba en la Puerta del Sol: murmullos, miradas de asco, y el jefe del gym despidiendo a Víctor en el acto. Aquí no caben mariconadas. Víctor, lárgate antes de que te parta la cara yo mismo. Yo intenté defenderlo, pero Víctor me apartó. Su voz quebrada: vete. Cristian. Esto es mi cruz. Tú mereces algo mejor que un perdedor como yo. Huí al retiro esa noche, buscando consuelo en los senderos donde habíamos caminado de la mano bajo las estrellas, fingiendo ser solo amigos.
La luna iluminaba el lago como un espejo roto. Y allí, sentado en un banco, reviví cada momento, su risa ronca al contarme chistes de chulapos. El sabor de sus besos salados por el mar de sus lágrimas. La forma en que su cicatriz se arrugaba cuando sonreía de verdad. El odio a Raúl bullía en mí. Pero más profundo era el dolor por Víctor. Por nosotros. Por este Madrid que nos acogía con brazos abiertos pero nos apuñalaba por la espalda. La traición de Raúl no era solo un golpe bajo, era un puñal envenenado con el rencor de años. Y yo, ciego de ira, decidí contraatacar a mi manera. Al día siguiente, con el sol de octubre tiñendo las hojas del Retiro de Oro como las medallas de una olimpiada olvidada, me colé en el piso de Usera donde Raúl alquilaba una habitación en un bloque de los 70. Con balcones herrumbrados y el olor a fritanga subiendo desde los patios. No fui por venganza física, eso sería bajar a su nivel de bestia de taberna. Sino por verdad. Llamé a la puerta con el puño apretado. ¿Y cuando abrió? Con una cerveza en la mano y los ojos inyectados en sangre de una noche de farra. Lo encaré sin titubear. ¿Qué coño quieres? ¿Niñato? ¿Vengar a tu maricón? Gruñó. Su aliento a anís y tabaco negro invadiendo el pasillo angosto. La verdad. Raúl. ¿Por qué vuelves ahora? ¿Por celos o porque no soportas que Víctor sea feliz sin ti? El río. Una carcajada ronca como el graznido de un cuervo en la plaza mayor. Y me invitó a pasar con un gesto burlón. El piso era un caos, pósters de toros y del Barça en las paredes. Botellas vacías rodando por el suelo. ¿Y en la mesa? Un álbum abierto de fotos Polaroid descoloridas. Allí estaba Víctor joven. Con el cabello largo y una sonrisa despreocupada. Abrazado a Raúl en una playa de la Costa Brava. Sus cuerpos bronceados entrelazados en un abrazo que gritaba amor prohibido. Sé lo que hicisteis. Dije. Hojeando las páginas con dedos temblorosos. La paliza. La cicatriz. ¿Y ahora esto? ¿Amenazas porque no puedes tenerlo? Raúl se dejó caer en una silla desvencijada. Frotándose la cara con manos callosas de albañil. Por primera vez. Vi grietas en su armadura de macho ibérico, ojeras profundas. Un temblor en la voz que delataba no rabia, sino un dolor antiguo. Víctor me dejó porque era un cobarde. Yo lo amaba de verdad. ¿Sabes? En aquellos años. En el pueblo. Éramos todo el uno para el otro. Pero él se mudó a Madrid. Se inventó esa novia falsa. ¿Y yo? Yo me quedé atrás. Bebiendo para olvidar. Cuando supe de ti. Por un amigo común en el gym. Fue como si me clavaran un cuchillo. No quiero destruirlo, solo quiero que recuerde lo que perdimos. Sus palabras me desarmaron. No era un monstruo, era un hombre roto. Moldeado por la misma España conservadora que nos había marcado a todos. Familias donde el honor se mide en silencios. Donde el amor entre hombres se esconde como un pecado en las confesiones de Cuaresma. Le conté mi historia, el rechazo de mi padre. La soledad de las noches en hostales baratos. Y por un instante. Compartimos un entendimiento frágil. Como dos toreros en la barrera antes de la faena. Ayúdame a salvarlo. Le supliqué. No con odio. Sino con honestidad. Dile que lo suelto. Pero que vuelva a por ti. Raúl asintió. Lento. Y me dio el álbum. Toma. Muéstraselo. Quizás así cierre el círculo. Regresé al gimnasio con el corazón latiendo como un tambor en las fiestas de moros y cristianos. Pero Víctor no estaba. Su puesto vacío era un agujero negro.
Y los chismes corrían como regatas en San Sebastián, se largó con la cola entre las piernas. Decían los machos del gym. Ajenos a la tormenta que habíamos desatado. Lo busqué en su piso de Tetuán. Pero el casero me dijo que había dejado la llave y un mes de alquiler pendiente. Rumbo desconocido. Desesperado. Llamé a su hermano. Un tipo adusto de Vallecas que respondía al teléfono con gruñidos. Víctor está jodido. Chaval. Dice que se va al sur. A casa de la abuela en Córdoba. No quiere ver a nadie. Menos aún. Como tú. La palabra no dicha me dolió más que un derechazo. Pasaron semanas de agonía. Con Madrid volviéndose gris como un cielo de invierno en la castiza. Yo volví al gym por inercia. Levantando pesas que ya no me desafiaban. Fingiendo normalidad ante las miradas compasivas. En las noches. Vagaba por el barrio de Salamanca. Donde las luces de los bares de copas gay parpadeaban como promesas falsas. Pero nada llenaba el vacío que Víctor había dejado. Soñaba con él, su cicatriz bajo mis labios. Su voz susurrando, te quiero, en el calor de las sábanas. El álbum de Raúl se convirtió en mi talismán. Páginas que hojeaba hasta desgastarlas. Buscando pistas de un amor que yo creía único. Entonces, el alto trineo llegó en forma de carta. Una mañana de noviembre. Con el viento del Guadarrama azotando las hojas secas del retiro. Encontré un sobre arrugado en mi buzón, caligrafía temblorosa. Remitente de Córdoba. Cristian. Si lees esto, es porque no pude decírtelo en persona. Me voy porque te amo demasiado para arrastrarte a mi infierno. Raúl me lo contó todo, vi las fotos. Recordé el dolor. Pero tú me diste esperanza. Un Madrid donde podía ser yo. No mereces mi carga. Vive por los dos. Víctor. Lágrimas empañaron la tinta. Y el papel se arrugó en mi puño. ¿Esperanza? ¿O cobardía disfrazada? La rabia me impulsó a un tren esa misma tarde. Rumbo al sur. A través de llanuras manchegas que se extendían como el vacío en mi pecho. Córdoba me recibió con su puente romano iluminado por farolas antiguas y el Guadalquivir murmurando secretos. Bajo los arcos. La casa de la abuela de Víctor era un patio andaluz típico. Con azulejos de reflejos y macetas de claveles rojos como banderas republicanas. Lo encontré en el limonero del centro. Fumando un cigarro con la mirada perdida en el cielo estrellado. Cristian. ¿Qué coño haces aquí? Balbuceó. Apagando el pitillo con prisa. Me acerqué. El álbum en la mano. Y lo abrí ante él. Esto no es el fin. Víctor. Es el principio de la verdad. Raúl te ama. Pero yo te necesito. Vuelve conmigo. Enfrentemos a tu familia. Al gym. A todo. Madrid nos espera. Con sus tapas y sus mentiras. Pero también con su libertad. Él tocó la cicatriz. Un gesto que ahora era nuestro código. Y por primera vez. No se apartó. Tengo miedo. Joder. Mi abuela sabe. Me lo confesó ayer, ella vio lo de Raúl. Y me dijo que el amor verdadero no se esconde como un contrabandista en la frontera. Nos besamos allí. Bajo el limonero. Con el aroma cítrico envolviéndonos como un manto. Y en ese beso había promesas rotas y reconstruidas. Pero el destino. Caprichoso como un torero en la suerte suprema. Tenía otro as en la manga. De vuelta en Madrid. Con Víctor reinstalado en un piso compartido en Chueca, el barrio gay por excelencia. Con sus banderas arcoíris ondeando como estandartes de orgullo.
Creí que habíamos ganado. Reabrió un pequeño estudio de entrenamiento personal. Esta vez honesto. Atrayendo a clientes que buscaban no solo músculos, sino almas. Nuestras noches eran fiestas privadas, vino de La Rioja, jamón ibérico cortado fino, y cuerpos entrelazados hasta el amanecer. Tocaba su cicatriz y él se derretía, susurrando planes de un futuro donde pudiéramos casarnos en una ceremonia civil. Como esas parejas modernas que desafiaban las tradiciones. Sin embargo, la sombra de Raúl persistía. Una tarde de diciembre, con las luces navideñas de la Puerta del Sol parpadeando como estrellas fugaces, recibí una llamada anónima. Dile a Víctor que venga solo al bar El Toro en Lavapiés. Tiene una cuenta pendiente. Mi instinto gritó trampa. Pero Víctor, terco como un mulo extremeño, insistió, es hora de cerrar esto de una vez. Por nosotros. Lo vi marchar. Su espalda ancha tensándose bajo la chaqueta de cuero. Y el miedo me clavó al suelo como una pica en la arena. Horas después. El teléfono del gym sonó, era el Hospital Gregorio Marañón. Señor. Su compañero Víctor ha tenido un accidente. Una pelea en un bar. Nada grave. Pero necesita que venga alguien. Corrí por las calles nevadas de Madrid. El corazón en la boca. Rezando a la Virgen de la Almudena como un ateo desesperado. En la sala de espera. Con el olor a desinfectante y el murmullo de familias afligidas. Raúl apareció. Con un ojo morado y las manos vendadas. ¿Tú? ¿Qué has hecho? Sí sé. Lanzándome contra él. Pero él levantó las palmas en rendición. No fui yo. Cristian. Llegué tarde. Fue el hermano de Víctor. Supo lo de las fotos por un chivatazo. Y lo esperó en el bar. Le dio una paliza peor que la mía. Por deshonrar a la familia. Gritaba. El mundo se derrumbó de nuevo. Víctor. En la cama del hospital. Con vendajes en las costillas y un hematoma fresco en la mandíbula, cerca de la cicatriz. Me miró con ojos vidriosos por los analgésicos. Mi hermano. Sabía todo. Dijo que soy una vergüenza. Que por tu culpa volví a las andadas. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y yo las sequé con besos suaves. No es por mí. Es por el miedo que os metieron desde niños. Pero podemos cambiarlo. Amor. Juntos. La habitación del hospital se convirtió en nuestro búnker. Un espacio aséptico donde el pitido de los monitores marcaba el ritmo de un corazón que latía por dos. Víctor se recuperaba lento. Con costillas magulladas que le robaban el aliento en cada risa forzada. Y yo velaba sus sueños. Contándole cuentos de un Madrid redimido, paseos por el campo del Moro al amanecer. Cenas de cocido en tabernas escondidas donde nadie juzgaba. Y una vida donde su cicatriz no fuera un estigma, sino una medalla de supervivencia. Pero el hermano de Víctor, ese espectro de machismo enquistado, no se contentaba con la paliza. 2 días después, irrumpió en la habitación como un vendaval de Sierra Morena. Con el rostro enrojecido por la bilis y un crucifijo de plata colgando del cuello. Fuera de aquí. Degenerado. Bramó al verme a la cabecera de la cama. Su voz un trueno que hizo callar a las enfermeras en el pasillo. Víctor se incorporó con un gemido de dolor. Pálido como un sudario. Manolo. ¿Basta? Él no ha hecho nada. Pero el hermano, un camionero de 38 años. Con manos como mazas y ojos inyectados en el fanatismo de misas dominicales, no escuchaba. Me señaló con un dedo acusador. Venas hinchadas como raíces de olivo.
Tú lo pervirtiste. Maricón de mierda. Nuestra sangre no corre por venas como las tuyas. Mamá está destrozada en Vallecas. Rezando por tu alma podrida. Víctor. Y papá. Si viviera. Te habría matado él mismo. Las palabras fueron dagas. No solo para Víctor. Sino para mí. Evocando el eco de mi propio padre en Sevilla. Gritando versos bíblicos mientras me echaba a la calle. Intenté mantenerme firme. Pero el nudo en la garganta me traicionó. El amor no pervierte. Manolo. Lo que os enseñaron en casa. Eso sí, odiar lo que no entendéis. Él avanzó. Pero Víctor se interpuso con un esfuerzo heroico. Su voz quebrada pero firme, basta. Hermano. Si no puedes aceptarme. Ver. Este es mi hombre. Y lo elijo a él por encima de todo. Manolo se detuvo. El rostro contorsionado en una máscara de incredulidad y rabia. Y por un segundo. Vi el destello de un niño herido, el mismo que había jugado a indios y vaqueros con Víctor en los descampados de los 50. Eres un traidor a la familia. Masculló antes de girar sobre sus talones y salir. Dejando un silencio pesado como el humo de un incienso en una iglesia vacía. Aquella confrontación fue el catalizador. Víctor. Postrado en la cama con tubos y monitores como cadenas. Tomó la decisión más difícil de su vida, llamar a su madre. La viuda de un obrero del metro. Una mujer de 65 años con manos arrugadas por años de planchas y rezos. Llegó esa misma tarde en un taxi destartalado. Con un mantón negro sobre los hombros y los ojos hinchados de vigilias. Se sentó al borde de la cama. Besando la frente de su hijo con labios temblorosos. Y luego me miró, no con odio. Sino con una tristeza profunda. Como la de una Madonna renacentista en el Prado. Hijo. ¿Por qué? ¿Por qué este pecado? Susurró. Pero Víctor le tomó la mano. Guiándola a su cicatriz. Mamá. Este no es pecado. Es mi verdad. Cristian me salvó. Me hizo hombre de verdad. Si no lo aceptas, me pierdes para siempre. Ella lloró entonces. Un llanto gutural que venía de las entrañas de Andalucía. Y en ese llanto se deshizo años de silencio impuesto por un marido tirano y una sociedad que glorificaba el macho alfa. Tu padre. Él también escondía secretos. Una vez lo pillé mirando a un vecino con ojos que no eran de odio. Pero el miedo lo calló. La confesión fue un terremoto, Víctor se irguió. Incrédulo. Y yo sentí que el velo de mentiras familiares se rasgaba como un velo de novia en una boda gitana. La madre. Doña Carmen. Extendió la mano hacia mí por fin. Y en ese gesto tembloroso. Nos unimos los tres en un pacto frágil pero real. Si te hace feliz. Hijo. Que Dios nos perdone a todos. Raúl. Enterado del drama por un chisme de hospital. Apareció al día siguiente con una bolsa de naranjas de su pueblo y una disculpa envuelta en torpeza. Fui un idiota. Víctor. Verte así. Me rompió. No quiero ser el villano de tu historia. Víctor lo abrazó. Un abrazo de hermanos caídos. Y le perdonó. Cerrando el capítulo con una promesa, vuelve a tu vida. Raúl. Encuentra a alguien que te cure de verdad. Yo observé desde la puerta. Un testigo de redención. Sabiendo que el perdón no borra cicatrices. Pero alivia su peso. Víctor salió del hospital una semana después. Con el invierno madrileño envolviéndonos en un manto de niebla que olía a castañas asadas y a esperanza. Regresamos al piso de Chueca.
donde las calles bullían de vida queer, drag queens en los bares. Parejas del mismo sexo tomándose de la mano sin miedo. Y el orgullo latiendo en cada esquina como un corazón renacido. El Jim nos rechazó. Pero Víctor, con su tenacidad de torero, abrió Corazón de Hierro. Un espacio inclusivo en Malasaña donde entrenábamos cuerpos y almas. Atrayendo a chicos como yo, perdidos. Heridos. Pero listos para levantarse. Sin embargo, el clímax nos acechaba en la sombra de la familia. La Nochebuena llegó con su carga de tradiciones, la cena en casa de doña Carmen. Con langostinos y turrones. Pero también con la ausencia punzante de Manolo, quien había cortado lazos como un verdugo medieval. Víctor y yo entramos de la mano. Un gesto revolucionario en esa corrala de Vallecas. Y el aire se cargó de tensión como antes de una corrida. Doña Carmen nos recibió con besos y un «sed felices, mis niños». Pero entonces, la puerta se abrió de nuevo, Manolo, ebrio de anís y remordimientos, con una botella en la mano y lágrimas en los ojos. «No puedo más con esta mierda», rugió, lanzando la botella contra la pared, donde estalló como un corazón roto. «Te odio por hacerme cuestionar todo, Víctor. Por mostrarme que papá era como vosotros. Un mentiroso con secretos». El caos estalló, platos volando. Gritos que atrajeron a vecinos curiosos. Y en medio, Víctor enfrentando a su hermano con la cicatriz expuesta como un escudo. «Únete o vete, Manolo. Pero no nos destruyas más». Yo intervine. «No con puños, sino con palabras, tu hermano te necesita. Todos lo hacemos. El amor no es debilidad, es la fuerza que nos mantiene en pie en esta España de fachas y fingimientos». Manolo colapsó entonces, sollozando como un niño. Y en ese abrazo torpe con Víctor, se rompió el hielo familiar. No fue perdón instantáneo, las heridas sangran lento. Pero fue un comienzo, promesas de terapia. De misas modernas donde el cura hablaba de amor inclusivo. De domingos compartidos con paella y confidencias. El año nuevo nos encontró en el retiro. Bajo la luna llena que iluminaba el lago como un sueño hecho realidad. Víctor y yo, envueltos en abrigos, con las manos entrelazadas y su cicatriz rozando mi mejilla. «Gracias por no rendirte», murmuró. Su voz un susurro de flamenco suave. «Por tocar lo que nadie más ve». Lo besé. Profundo y eterno. Sabiendo que nuestro amor no era un cuento de hadas, sino una epopeya humana, llena de traiciones, malentendidos y decisiones que dolían como navajas, pero tejida con hilos de resiliencia española. Madrid siguió su curso caótico, tráfico en la Castellana, vermús en terrazas, y el orgullo gay pintando las calles de colores. Y nosotros, en su seno, construimos un hogar. No perfecto. No sin sombras, Manolo recaía a veces en silencios hostiles. Raúl mandaba postales desde Barcelona con un ánimo. Cabrones. Y las noches de duda nos asaltaban como ladrones en la Gran Vía. Pero cada vez que tocaba la cicatriz de Víctor, el hielo se derretía, recordándonos que el amor verdadero no conquista sin batallas, sino a través de ellas. Y así, en esta tierra de pasiones y contradicciones, encontramos nuestra paz, no en finales felices de telenovela, sino en la humana certeza de que, heridos pero enteros, seguíamos adelante. Juntos.